Gant mare ne deleg o tostad ve kavet degadou a c'hoarioù stroll disleñvel vel er stalioù. Met e brezonek, neus ket kemenze. Bet don bet o velet daou grouer, le naveinochou nevez ganto. Là, quand on vous en tu m'as déjà. Setu ar meno simtre, mil tamm c'hoari samblez gant evu gorle. Kel en eo arno elegwet, hag em ban l'eur yo ouspen. Klasket noa, men noa ket kavet karten breiz, treset e brezonek var at ar mil tammo. Lanset neus ar c'hoari, o sonjal en eskolajidi. Meur avech em eus merzet e oa lout dioto a ne oan ket gwest da leria penans kerioù bras breiz evel Kemper zo ken, memet memain o chom e Kemper, lout dioto ket gwalvarek war an doar an niez, hag e pad ar renfina e oan ober mil tamm karten ar bet gant va bugale, hag a he meus bet ar menos e fe mad ne kinnig ur mil tamm deus karten ar vro e brezounek. Sten charbono zo bet kelen rie. Ijina c'hoari o arei dija pa labourer ar skolaj. Ha ba oen nebet blavechou en eus krouet da vad meur ar c'hoari. Setu an eni dive avar ar stern, div ar diz. Da ober gant kartenou. Var pep garten vo skrivet ur ger gwalaris hag dindan ar skeudenn-se eo kuzet ur geral pe un dro lavar. Da skoueramant elenez. Kaz, met evel just red e diveno d'un dro lavar zo adreñ hag e gwirionne, amañ eo skrivet kaz kwat. Evel just. Neuze ar pal a zo la kalandut da gaout un tamm plijardur evit pep ger pe pep tro lavar, a dre ar plijardur ze evo merket donor an empen hag evo merket donor memor ar yez memor e brezonek. Possible rak prena c'hoarioù pedagogel sten charbono war a lerien ulul o skriva ne deleg e brezounek staget tout, pedra da zeski e vo berstrivou.